Walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:06 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Mayad ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Akean. Mayad ayad nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. I love you, mga pangga. Noche de Ronda. 8 minutos makaligad sa oras it alas 6. Saeamat sa mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan nga mag-ididibaw man kita paagi sa runa nga palatuntunan. Noche de Ronda. Sa gihapon, makaron nga gabii it Huwebes, June 27, 2024. Noche de Ronda. Katapusan nga Huwebes sa buean it Hunyo, of course, ha? Nano rayon? Musta aton bilog nga adlaw it Huwebes? Ano mga lugar nga gin-agtunan ta? Ano ro mga bagay nga nakapasadya katon? Even nagpasubo katon? Nagpataas it aton nga, nagpa-high blood katon, ah. Nano ro grasya, nano rong disgrasya kon may una, kabay pang uwa, ha? Sa aton ngara nga pagpangabuhi adlaw-adlaw, pabalik-balik lang. Kon amat natak-an man kita, kon amat hay indi kita makadipara nga nalagpasan man naton, no? Pasaeamatan naton nga habang buhi kita, apisar nga indi ta madiparahan, indi ta pag-i-acknowledge, indi ta pagkilaeahon, kilaea ta eang ro Ginoo kon may kinahanglan kita. Life must go on. Ro kapobrehon ngaron, una man lat aron. Indi kita sagi wawaw kon pobre kita. Medyo mabuka ro aton nga dughan sa pagpanumdom. Pagmas-ot aton nga buot. Medyo nagakadueaan kita't kaapin. Wa katon it gabulig. Duyon gali rong kahigayunan nga una gid tapat rong presensya it Ginoo. Lisod man kon puro kita kalipay, lipatan ta gid imaw, di ba? Man, in fairness, nagapasaeamat ayhan kita kon halimbawa, nakabakae kita it inom makara nga gabii abi. Nagapasaeamat kita, Lord, saeamat may sangka truck nga nag-abot, ha? una man tang gapasaeamat. Maybe siguro hay para ibaligya na ta. Bukot hambae nga ipauk-ok na na. Importante katon nga sa aton nga adlaw ngara it Huwebes, may accomplishment kita. Mapabugae ta man sa nagapasweldo katon nga abi hay worth it. Kada sentimo ku ginapasweldo katon hay ginatumbasan ta man. Bukon it nagalinigoy kita. Anyway, sa tanan naton nga mga kasimanwa nga nagapanarabaw sa opisina it gobyerno, nagahueat-hueat sa grasya halin sa gobyerno. Siyempre man, dali lang sweldo. Tama ka lang dayon magpaigo-igo ku imo nga kinitaan. Di bale hay naya nga, kun amat nakapanumdom ka, ay, grabe man na. May mga igmanghod kita nga, kumbaga, fortunate ag less fortunate. Mayad pa man ang construction worker ngato ay mabahoe ra ana nga sweldo. Huo, no, in fairness, may ina man ta. Depende sa anang skill. Ano ginaeain mo't buot, imaw ta ana nagpainit, ikaw di aircon, aircon ka. Wa ka man gaproblema't wifi, ay pag-abot mo sa opisina hay connected ka, na wa ka eon gagasto. Wa ka man nagakinahanglan it kuan kon gabii. Anyways, makarang Huwebes it gabii, siyempre, sa aton nga pag-ililiba, may mga balita kita, may mga development reports. Aton nga pagataw-an dugang nga igtaeupangod. Gani plastar kamo urna sa mga kasimanwa naton nga maybe gapauli pa eang makarang gabii, dahan kamo sa biyahe. Sa mga nakauli eon, usually gina-greet ta gid sanda pirmi, ha? Ginataw-an ta gid it katahuran. Sa mga pangga, mga darling, mga sweetheart naton nga nakapahaom eon para sa ana nga ihapon, good evening kinyo. Sa mga nagaihapon pa eang, sa mga nakatapos eon ihapon, good evening man kinyo tanan-tanan. Sa mga kasimanwa naton sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Ay, welcome, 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 welcome! Noche de Ronda. Pangabay, like and share aton ngara nga palatuntunan via live stream, ha? Sa mga taga-Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Sibahay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Welcome gid sa palatuntunan. Noche de Ronda. Gin-inquest eon kaina, ha? Pero as per info, pinaka-latest nga pag-coordinate sa Nabas PNP, wa pa makabalik matapos gin-file-an it kaso. Ratong daywa sa tatlo ka ginasugid nagpamuno ag nag-back up sa pagpamuno sa isaeang ka boarding house sa banwa it Nabas kabii. Noche de Ronda. Agua de pataranta siin karon. Noche de Ronda. Animal klase sapat. Regardless kun anano man rong rason. Nagapati pa ayhan do pila naton ka mga kasimanwa sa ginatawag barangay justice system. O kun nagapati hamaan it nagapersonal kita nga, sige lang. Maging leksyon man don actually both parties, ha? Sa mga igmanghod naton kun amat nga may bisan wa pa kita kasayod kun anano ro mga bottom line sa mga bagay-bagay, nugay kita garit-garit sa isigkapareho ta. Noche de Ronda. Regardless kun ano estado ta's kabuhi, pila gid lang gali sudlon ka ag bunuon, no? Noche de Ronda. Wa gid ta't ginapili ro kaakig. Kun professional ka una, pag masobrahan do tawo, indi ka kahambae. May mga tawo nga maselan it buot, iba ro interpretasyon, iba ro nga treatment nanda sa mga bagay-bagay. Kapin pa kun babayi ro involved. Or may kadahilanan dong isaeang ka babayi. Mag-amigo karon nagailinaway kun mana tika. Amo ka, pre. Sayod mo gid mana nga akon eon, suluton mo pa. Dali eang gid, ay pahilungan ta ikaw. Sa aton man nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart. As always, gatutok aton mga neighboring provinces. Good evening kinyo tanan-tanan. Mayong gab-i sa inyo dira. Sa aton nga palatuntunan, of course, sa aton man nga trataron do nga pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA. Evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Nano man dong natabo sa banwa it Batan? Sin-o ra to nakita ngato, sapwan eang? Ay, hala, hala. Noche de Ronda. Alin tan, di ta man mahap-an tanan nga mga balita. Ano rong meeting kaina nanday Ampod Neron sa area it daya nga kwan? Mga miyembro it, nano ra, adbokasya? Maka-relate man iba naton karon nga mga igmanghod sa mga in general, ha? Mga kaeugtaan, property nga maagyan it mga widening project o kon anano man nga mga proyekto it gobyerno. Sagi kita wakae nga wa man kita it ikabuga. Kon may una, wakae. Pero mga pangutana ba, ano, may papeles ka? Ay, kon wa, nagi na, ano ginamas-ot mo? Ay, siyempre, akon man nga mga kuan, property. Simple man lang kuno, hamat magtanom ka sa bukot imong eugta. Hamat magpaobra ka't baeay sa bukot imong eugta. Et cetera and et cetera. Mga pabalik-balik ron nga mga senaryo. Ay, alinon ngani naton ay may layi kita, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Or maybe ro iba, literal nga may papeles pero nagapa-delay-delay pa. Sin-o baga ro maga-decide, by the way, ha? Kon pila rong value ko bayran kimo't gobyerno? Nano rong sistema? Katunga baga? Bilog baga? Ay, delay-delay ko akon ngaron, mapaarte-arte baga ako. May mga igmanghod man ta kita nga muruyon andang style, no? Eugta ta ra. Ay, paalin, sin-o pa rong kueang it kuan, papeles? Istoryahay ninyo una. Indi ta lang pagbutangan it dekorasyon baga nga abi hay akon man lang ay agod nga makakuan kita, maka-proceed kita sa isa ka insakto. May win-win solution, bukot pag-inobra pa't mga senaryo. Ginapigos kami! Rapi! Noche de Ronda. Alas 6:19 aton karon nga oras, si DOST PAGASA weather forecaster Chanel Dominguez, by the way. May igatao katon nga information as per pinaka-latest nga weather forecast man from DOST PAGASA. Makara baga nga gabii, safe ayhan do magabiyahe pauli. Bisan nagamotorsiklo ka nga nahadlok man maplatan mo busa't gasolina. Anano rong 3-day outlook, et cetera and et cetera. Abe, mga kasimanwa, mga darling, mga sweetheart. Nano ro pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA? Energy Weather Report. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito ang weather update sa araw ng Huwebes, June 27, 2024. Kaninang umaga, tuluyan na nag-dissipate or nalusaw itong low pressure area na binabantayan natin. Dahil dito, wala na tayong binabantayan anumang low pressure area or bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon, easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko ang umiiral dito sa eastern section ng ating bansa. Dahil dito, asahan natin makakaranas ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Aurora at Quezon. Kung makikita naman din natin dito sa satellite imagery natin, may kumpol tayo ng kaulapan dito sa West Philippine Sea. Dahil dito, asahan natin may mga pag-ulan tayong maitatala dito sa may Palawan. Samantala, for Metro Manila, nalalabing bahagi ng ating bansa, asahan natin magiging mainit at maalinsangan ang ating tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Para naman sa magiging panahon natin bukas dito sa Luzon, makikita po natin, magiging maaliwalas ang ating panahon. Pero tandaan po natin, mataas po yung mga tsansa ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 25 to 33 degrees Celsius. Laoag, 25 to 33 degrees Celsius. Tuguegarao, 25 to 34 degrees Celsius. For Baguio, asahan natin ang 18 to 24 degrees Celsius. Tagaytay, 24 to 32 degrees Celsius. At Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius. Gayon din dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, magiging maaliwalas ang panahon. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Para naman dito sa Iloilo at Tacloban, asahan natin ang 25 to 31 degrees Celsius. For Cebu, asahan natin ang 25 to 32 degrees Celsius. Pagdating naman dito sa Zamboanga, asahan natin ang 25 to 33 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Para naman sa magiging panahon natin sa susunod na tatlong araw sa mga piling syudad natin, easterlies ang iiral sa ating bansa. Kaya kung makikita po natin, magiging maaliwalas ang ating panahon. Pero tandaan po natin, magiging mainit po at maalinsangan, lalo na po sa tanghali hanggang hapon na mataas ang tsansa ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila ay 25 to 33 degrees Celsius, Baguio City, 18 to 25 degrees Celsius, Legazpi City, 26 to 33 degrees Celsius. Gayon din dito sa Visayas, asahan natin generally fair weather ang ating aasahan. Metro Cebu, agwat ng temperatura 26 to 33 degrees Celsius, Iloilo City, 26 to 33, Tacloban City, 26 to 32 degrees Celsius. Para naman sa Mindanao, generally fair weather din ang ating aasahan. Agwat ng temperatura for Metro Davao, 25 to 34 degrees Celsius, Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius, at Zamboanga City, 25 to 34 degrees Celsius. Ang sunset mamaya ay 6:29 PM at ang sunrise bukas ay 5:30 AM. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating mga social media pages at ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:23 aton nga oras. Ano to, nadunlan imaw? Nag-lag imaw. Lagtok. Sige, no problem, importante wa eon kita't ginabantayan nga weather disturbance. Pero kon mauean man ta, bangod ngani sa easterlies nga ginatawag. Mauean man kon uean, ay ho, ginakinahanglan aton mga farmers, ha? Sige, dali lang gid, oy, may mga ginpadala nga mga mensahe, baw saeamat gid. Paalin lit ako kon wa kamo ngaraman. Kasimanwang Lisel Temporasa Tambong, good evening. Saeamat gid nga abo. Brad Mark Jeter Canido Gregorio and family, good evening man. Noche de Ronda. Hambae ni Kasimanwang Erlina Legaspi. Do! Brad Jonald Tanupan Dalida, good evening, ha. Sa mga taga Tagbilaran City, Bohol. Kasimanwang Gina Marcelino Luciano, watching from Cabugao, Altavas, Aklan. Noche de Ronda. Sa mga late tuners naton, mayad man nga gabii kinyo tanan, and of course, sa mga nalipat, ha? Mana ma-like ag ma-share man ako. Ay, salamat gid. Dumaan talaga. Kay pareng Riggy Gregorio, of course, ha, watching from Lupo, Altavas, Aklan. Sa may Sitio Dag-as with JR Romeo Alonso. Ba, very good, ha, sa tanan nga mga members it Alonso family. Mayad nga gabii kinyo tanan-tanan. Noche de Ronda. Ano ro iswasyon una? May ginaatubang baga kita nga sangka galon? Wa ta abi kami ngaran ni pareng Riggy gainom hagos ta. Imbis nga itagay namon hay mga pangabuhi ta't iba ro mga ginabuligan. Di ba, pareng Riggy? Halata ko gid sa dugo naman kara ro pagiging public servant. Noche de Ronda. Mabinuligon ta pa man nga tawo ra. Ginagarantiya ta naton dun. Bagay gid imaw ra nga magpangalagad man sa mapabarangay or mapabanwa man. Bisan ipusta ko pa ang patay nga kuko. Sa tanan nga mga members it Vedasto family, una sa may Lupo, ha. De Jose family, Marshall family, good evening kinyo tanan-tanan. Flores family, good evening man kinyo tanan-tanan. Of course, sa tanan man nga mga taga Tibiao, Altavas, Aklan, ha. Mariano family, Perez family, Dalida family, Vicente family, o, Katuiran family, tanan nga family. Blacchio family, Flores family pa gid una. Mariano family, Macario family. Alas 6:27 aton karon nga oras. Sa aton nga pagpanumbalik hay sayuron ta ro pinaka-latest, ha. Kon may una pa gid, kon kaya naton nga mapuga, kay man, as per information, wa pa makabalik. Biyahe pa eang kara. Sa ibang kita nga rong area mat Nabas man, may mga dead spot, ano? Iba ra nakasabat katon sa cellphone kaina. Aton man lang kara nga purpose hay mabuhin-buhinan, no? Wa ta kita't mahimo karon kon indi ta kita magpadisiplina. Ay nano abi hay, o, mga nagliligad puro buno, masubo-subo. Nagabilin it problema sa pamilya. Galitik ruo ko pamilya kon ano, mapabayad kami, mapasettle kami, or manghugot kami. Noche de Ronda. Tabo to sa may Ochando, New Washington, kon nagligad to selebrasyon San Juan. Bangod gid lamang sa epekto it agua de patalanta. Atong sariling kabuhi, atong sariling pamilya. Samaron ta! Noche de Ronda. Indi kita makalipat man, by the way, ha, basi kon interesado kamo nga pamatud-an, o, check ninyo, ha. Paki-check ninyo, mga kasimanwa, mabatian man kita via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television, aton ngara nga pag-ililiba. Butangan nyo lang pangabay inyo nga mga mensahe rina, mga pagpanamyaw, concern kon may una. Ay tanan-tanan dun, mga kasimanwa, aton nga panumbalikan pagkatapos gid lamang it pila ka mga reminders pangabay. Hueat-hueat kamo runa. Noche de Ronda. Nanay Tessie, taga saan nga po kayo? Taga Santa Rita, Samar. Kayo po ba, Nanay, ay umiinom na ng ating rice coffee? Matagal na po, Kuya Boying, kasi noon hindi ako makalakad. Tapos hindi ako makatulog. Tapos pabalik-balik na ako sa doktor, wala namang effect. Sabi ko nga, kaya nung narinig ko, agad-agad akong bumili. Pati nga yung anak kong isa, yung pangalawa ko, hindi siya makalakad. Pinainom ko na rin siya. Ngayon, nakakagtrabaho na siya. Tapos yung asawa ko, may ganun din. Yung ano niya, yung tiyan niya sumasakit. Sabi ko, "Uminom ka na rin ng rice coffee." Yung pag-iinom ko, dala-dalawa na kasi para tuloy-tuloy na yung paggaling ko. Sinabayan ko din ng ano, rice capsule. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's That's the Tecnogas technique. Life Extension Vitamin D3. Kasi po, may sakit kasi ako sa puso. Nagulat nga kasi hindi kasi nila na inaasahan na gumaling po ako. Maraming salamat po sa Life Extension Vitamin D3. Ay, sa Olog po. Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3, siguradong epektibo na may libo-libong medical studies. Ang numero uno na rekomendado ng mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Jomer. Gatumar gid ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang impeksyon tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. DTX 500, ang sabat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome, mga ka-MX3! Ako si Denmark Alejandro para sa Kwentong MX3. Kasama ko si Raul Medianero, 64 years old, taga-Palawan, isang businessman at 10 years niya nang gamit ang MX3 capsule. Kamusta po kayo, Tito Raul? Opo, mayroon ko small security agency. Actually, nung nag-aaral pa ako, sir, security guard ako. Nung nagka-graduate ako, yun na naisip ko na mag-business ng security agency. Until now, sir, 30 years na po ako nag-security agency. Ano ba yung kailangan mong qualities para maging security? Kailangan ba lagi kang alerto? Kailangan malakas pangangatawan mo? Opo, sir, kailangan pag security ka talaga, lagi kang alerto talaga. Ang number one dyan, supervise sa mga tao pag may security agency ka, para yung mga tao mo laging alerto sa mga, siyempre, ang responsibility. Pero paano mo na ba na-discover 'tong MX3? Nung nagpunta kami ni misis ko sa Manila, nagkabasa ako dun sa, may mga kwan sa eroplano, yung basahin dyan. Nakikita ko yung mga artista. Sabi, "Parang ganda ito, ah. I-try ko nga ito." Doon ako nagsimula. So, pagsimula ko, parang okay ito, ah. Tinuloy-tuloy ko na talaga. At saka okay ang katawan ko. Simula nung nag-take ako ng MX3, ako, mahirap magsinungaling eh. Pero Ano yung mga, sa tingin mo talagang ang laking pagbabagong Malaking pagbabago. Ano yung mga yun? Sige. Sa resistensya talaga, sir. Halos hindi ka mapapagod. Sa umaga, pagising ko na alas 5 niyan, MX3 agad ako niyan. Okay. Tapos ala 1, MX3 uli. Tuloy-tuloy trabaho ko niyan. Kahit ano, kung anong ginagawa ko sa bahay. Okay. Mag-exercise, tuloy-tuloy yan. Nanghihina ako, sir, pag walang MX3. Talaga? Hindi, iba ang pakiramdam ko. Hindi pwede hindi ako bilhan ng MX3. Talagang binibilhan ako ng by box, by box. With coffee yun eh. Bili ka ng box, may kasamang kape na 10. Umiinom ka rin ng kape? Araw-araw talaga kape. Mas pastor pa. Pag nag-meeting kami, sir, may dala akong MX3, dalawa talaga yan. Inom kami ng kape dyan. MX3. Basta mag-meeting kami sa church. Ibang kape, pag nainom ko, hindi ako makatulog magdamag halos. Yung 3-in-1, hindi ako makatulog noon. Pero ang MX3 gamitin ko, talaga wala akong problema. Ikaw, paano mo i-describe yung MX3 capsule sa buhay mo? Effective talaga sa buhay ko ang MX3. Parang, kumbaga sa ano, buhay ko ang MX3 capsule. Parang hindi ako mabuhay pag walang MX3 capsule. Ako, mahina at saka parang, siyempre, may senior na tayo. Medyo iba na yung pakiramdam. Pero pag nag-inom ako MX3, parang 30 years old eh, kumbaga. Parang kondisyon na palagi, sir. Binatang-binata yung pakiramdam ba? So ikaw, Tito Raul, anong gusto mong ibigay na payo sa mga katulad mo rin medyo papunta na sa ganyang edad? Ang payo ko lang sa mga ka-senior ko, totoo lang, ang MX3 capsule talagang proven na talaga sa katawan ko talaga. So, try nyo, talagang makikita nyo sinasabi ko sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po. Siyempre, ang ating kakwentuhan dito sa Kwentong MX3, siyempre si Raul Medianero, 10 years nang gumagamit ng MX3 Capsule and Coffee. MX3, dito ako bilib. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imo sikreto kakon. Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maagam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Karen. Kadamo gid sang akon hair fall, kag indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio, kag naghining akon buhok, kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga butika. May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka. Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ora mismo. DTX 500. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 6:40 aton karon nga oras, ha? Nagagko uman kuno mga itlog kara ay nayang kuan, no? Sa panahon, no? May factor gali rong, ano, ro panahon para sa productivity it itlog nga ginatawag. Ay, paalin tang itlog kara? Ano man ngara rong eaeaki ngara nga nasugid nagpinanakaw it mga tanduay ngara ho, nano ra? Ay, aton ngara nga panahon, no, sa kanami-nami eang gid. Noche de Ronda. Iya ko lang basahon. Alas 6:41 aton karon nga oras, mga kasimanwa, nagapangayo ako't inyo nga pag-intindi ag pasensya at the same time. The way kita nga magtratar sa daya kara nga incident, no? Naga-agree man ako, okay, fine. Accepted man, isolated kon isolated. Pero mga instances kon namat, mga nagakatabo nga mga kriminalidad, bangod sa epekto it sobra nga alak. Noche de Ronda. Pero pangutana, paano man naton hambae nga sobra? May tagaksan kita, may measurement nga ginagamit? With all due respect sa tanan nga mga nagatagay-tagay nga kontrolado, quote and unquote, no? Kontrolado. Sa mga kriminalidad nga nagakagatabo nga bida rong espiritu it alak, mga masunod man nga mga pangutana, una, sin-o baga ro nagainom? Ano baga nga klase it tawo ron imaw? Di ba? Dahil ngani, kon may naga-tally eang ba naton, kon may naga-record gid, no? Ma-check mo ro background it victim or suspect, sin-o imaw ra? Ano imaw ra sa anda nga lugar, ano imaw sa anda nga pamilya, una-una gid, no? Okay. Para somehow maka-create kita it isaeang ka disposisyon, especially sa aton nga mga authorities, no? Ano baga rayon ang magiging treatment kanda kara? Kon halimbawa hay sakit sa ueo, problema man lang rong ginatao sa pamilya, problema man sa sosyedad. Noche de Ronda. Okay? Makakuan ka dayon, maka-create ka somehow it isaeang ka analysis nga makahambae ka man nga ro imong investigation hay in aid of legislation man. O, di ba? Kung sa mga government officials pa naton, no? In aid of legislation, buot hambaeon, may isaeang ka study. Bagay nga, kung makumbinsi naton do aton nga mga tagpaeamati nga na-belong sa mga ginatawag otoridad, no? Daya baga nga ra mga concern, daya baga nga ra mga bagay, hay isaea eamang ka umaeagi nga aso, pareng Griggy, no? Sa aton ngara nga mga public servants, barangay officials, okay, pareng Griggy Gregorio ngara, soon, ha, maging public figure man imaw ra kon hungdon man ta nana, no? So, total may naya nga background man imaw. Aton-aton man lang baga, pareng Griggy, nga minatuod, no? Nano imong obrahon abi halimbawa kon sa imo nga barangay hay may inha nga literal nga sakit sa ueo, mantsa sa pangaean it barangay, pirmi ka lang niya ginaagtunan it pulis. No, di ba? Makaisip-isip, may imo dayon nga basis kon anano rong obrahon. No? Kay hambae ngani naton hay sa mga health-related programs it gobyerno, halimbawa, ro pag-discourage sa pagpanigarilyo. May mga bagay nga mahambae naton kon amat unfair para sa community. Grabe ro gastos actually, it aton nga, although nagiging source man it nayang income, hambaeon naton, no, mga penalties ngaron, mga ticket-ticket ngaron. Una ron, no, sa corresponding ordinance hay may kuan rayon, may kwarta rayon nga literal. Siyempre, pag matikitan ka, pila imo nga bayad, no? Nga ginapanghugtan gid, ginataw-an gid it atensyon. Apisar nga kaabuan ko mga baraka, particularly abi iya sa probinsya ta Akean, ginabutang ta nga halimbawa, no? Nagiging source man it income it aton nga mga maintok nga mga baraka. Taxes man dayon sa munisipyo. No, basta literal nga nagiging tuburan it kwarta, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Ugaling, sa aton nga pagpati, Akon gid abi nga pagpati personally, dapat man taw-an man it atensyon daya kara nga liquor nga ginatawag, alak nga ginatawag. Una man matuod imaw, mabahoe man dong buwis, kamahae actually, nag-umpisa man lang ra nga nag-pandemic, kibot kita. Di ba? Dahil ngani may nagpaguwa it impormasyon kato nga ginpatihan man it tawo nga nakuno nakakabueong it COVID rong alak, ha? May mga nagtinguha nga makapamakae sa iba nga lugar, apisar nga gin-istriktuhan kita kato nga maggilinuwa sa aton nga panimaeay. No, may mga frontliners nga ginatawag nga nag-take advantage, no? Siyempre, gapos ka sa checkpoint, ay gali, no, mangumpra ka didto sa gintumanan nga banwa nga medyo makausot ka man didto, may tropa ka man to, may barkada ka man to. Tapos baligya mo sa inyo nga baraka. Before, wa ko katanda actually, no? Dati nga, or before nag-150 ro sangka long neck, halimbawa, pila man lang, no? Bug-at eon ngani kato ro 80. Nag-90. Hay pagkatapos it ako aton nga COVID-19 pandemic, wa ta nag-us-os. Ag apisar nga mabug-at ro ana nga presyo, ginbakae sa gihapon naton nga mga tawo. Ugaling, ro epekto, ako unta man nagsaindi, kaabo nga mga aksidente sa karsada bangod sa kahilungon, may mga kriminalidad nga nahihimo nga factor gid rong espiritu it alak. Bisan sangkiriti nga bagay indi matuok, bun-on ko ikaw, barilon ko ikaw. Now, nano ayhan? Hambae ngani naton, naga-agree man kita. Isolated case man lang. Pwede man madaea sa barangay, pwede man maistoryahan. Pero anano ro posible naton nga intervention nga obrahon? Noche de Ronda. Okay eang baga nga, no, depende, no? Depende sa aton appreciation. Kung naila kita pirmi sa mga duyon nga sitwasyon nga may isaeang ka asawa nga madugaan it mister, may isaeang ka nanay nga madugaan it unga nga eaeaki, literal nga mapatay bangod sa isaeang ka pangursunada dahil hilong, inaway nga ro nagsugo hay espiritu it alak. Noche de Ronda. Okay. Ma-solicit kita inyo abi nga mga opinyon, nano ro mayad. No? Again, kun wa man ta kamo't gana una magpanumdom, okay lang. Sagi man na kita kasapak karon. Pero kun umabot abi halimbawa rong adlaw nga ma-charity ka. Noche de Ronda. Hilong abi mana. Di ba? Hilong abi. Okay? May madaeahig, may madugaan it kabuhi. So, ayhan, hasta lang kita di karon. Hilong abi kasimanwang Malbert. Noche de Ronda. Aren't we going to do something about it? Indi man pwede nga ibawae ro alak. Indi man pwede dahil ro alak, kapareho man it kwarta, wa man ta't saea. Hambae nanda mana hay money is the root of all evil. Ay, di taw-an kakon iya. Noche de Ronda. O, di ba? Ro money, wa it espiritu. Indi mo maka-decide para sa ana nga sarili. Bahala kamo na, hara ako, o. Gamita ako. Okay? Ibakae una it kun anano nga material nga butang nga para kimo hay makapahalipay. Ibakae it boto kun gusto mo. Total, kuno dali lang eleksyon, bisan pilang buean pa, ginahinambae gihapon galing nga dali lang mana. Okay. Pila man lang mana balis-balison. Okay. Maka-decide baga imaw sa ana nga sarili? Di ba? Of course, indi. Depende sa nagabuyot. Imaw man sa liquor nga ginatawag, alak. Wa it gasugo kun mauno it abo kon magpasobra ka una, di ba? Ma-serve man it alak ro ana nga purpose is okay eot, no? Mahilong ka, tueog ka. No? Ngani nga kumbaga, malisod man panumdomon, may maalin gid abi mana kita kasimanwang Malbert, tumbok ka gid abi mana. Okay. Again, hambae naton, akseptahon ta rong realidad, isolated man. Pero somehow, may mga pamaagi gid. Mahagan-hagan. Okay? Mahagan-hagan kun magbuligan kara rong community. Okay? Sa mga barangay officials man naton, is it possible nga, okay, haron man kita. Mag-impose kita it ayang liquor ban, umpisa sa isa eang ka oras abi, halimbawa, depende sa barangay, no? Especially kon do barangay ngaron, halimbawa man lang, hay pirmi nga sikat pag-abot sa mga heinous crime nga ginatawag. Noche de Ronda. Okay. Pero kon do barangay mo abi halimbawa, case to case basis, wa man ta manat dikara it mga maoy sa amon nga barangay. No, wa man ta mat mga sanggano dikara, no, maduyon-duyon abi. So, ngani nga, okay, so indi duyon. Halimbawa, pag alas 7 it gabii, o depende sa council kon maistoryahan, no? Wa uta't gabakae o gabaligya, baraka, atensyon, pamati, indi ka magtao it inom, kon halimbawa, ama lang, alas 9 eon it gabii onwards. Tawag kamo it pulis, tawag kamo it barangay, kon halimbawa, may magpumilit ay may ordinansa kita dikaron. Noche de Ronda. Halimbawa man lang. Indi naton matumbok, ipainanayon ta. Di ba? Abong dungoe actually kon mga hanago bay, no? Ha? Ag dahil karon ay siyempre, kon sa mga magugang pa, sorry gid, gaha eon man na andang mga aliputan. Mabakae gihapon it inom, hasta nga mag-ilinaway. Yan. Okay? Malay naton, no? Makabuhin-buhin duyon ngaron, ha? Sa mga insidente. Okay? Sa mga bars, kon halimbawa, istoryahan ta man, hay Kalibo. I do believe may ina man ta karon sanda nga mga pagsinugundan nga ginahimo. Pag halimbawa, upon assessment, call of judgment nga ginatawag it management, kon makita nga hilong eon hay indi eon pagpasudlon, tawgan it pulis kon magpilit, di ba? Picturan man imaw, videohan man imaw, para nga somehow mabatyagan naman na, grabe man na, istrikto man na makaron, ano? Ay, di ba? Kon may problema ka't imo, nano ro eabot ko mga bar? Ha? Dagahigon mo ta? Di man ako sira, ga-enjoy man lang kita. Anyways, mga kasimanwa, basahon ta anay rong report sa natabo ngara sa may Libertad, Nabas kabii, no? Okay. Daywa ngani rong nakaagom it ninas anda nga eawas. Matapos nga mabun-an kabii, mag-aalas 10 eon sa isang ka boarding house sa Libertad, Nabas. Pero mga biktima, gindaea sa ospital. Si Jeric Panchego Ascura, 29 anyos, ag Jason Caragit Ascura, 28 anyos. Pero mga suspek, sanday Remigio Cahilig, 33 anyos, Hogan Bantang, 25 anyos, sambilog pa katong si alias Potol, nga taga Libertad, Nabas tanan. Base sa report, puro na sa impluwensya it alak ro mga suspek ag umabot sa boarding house it mga biktima. May komosyon nga natabo sa wa matumod nga dahilan kon sa siin nag-abot sa punto nga si Remigio bumuno kay Jason. Resulta man ko anang ninas sa tiyan. Si alias Putol man do nagbuno kay Jeric, nga ginkanina na sa ana nga abaga. No? Gindala sa ospital ang mga biktima, ag ro mga suspect, arrested, mga kasimanwa, gin-question kaina. As per latest information, wa pa makabalik rong tropa nga nag-inquest kanda sa Nabas PNP. Noche de Ronda. Alas 6:54 aton nga oras. Okay ta ya. Thank you gid ka sa okay niya ron nga write-up pala. Sa iba pa nga mga insidente, mga kasimanwa, alak man dong dahilan. Magawas pa ta karon sa mga road-related accidents. So, sa mga paghuyap karon, no? Again, depende sa aton treatment. Seryosohon ta baga, pabay-an ta, or mag-expect na lang kita, knock on the wood. Kabay pang indi man ta kunta. Batunon ta na lang baga rong realidad nga mag-abot dong kahigayunan, magbubaktas kita sa kilid karsada, mabungguan kita it siyang ka naga-drive it sasakyan, motor man o four-wheel vehicle, nga hilong ro naga-drive, bay-an ta lang, hilong abi. Okay? Paano na lang kon halimbawa, ro mabiktima hay isaeang ka unga it prominente nga tawo sa probinsya ta Aklan? Halimbawa, baliskaron ta, ha? Indi ayhan. Ha? Grabe rong baeos kara it daya nga pamilya kung biktima kana. Noche de Ronda. Indi ayhan ma-overkill? Ha? Kon halimbawa, prominente nga pamilya rong maging biktima, ay kon mga pupobre man lang hay, di ba? Ay, ay. Ay, nano ro mayad? Ha? Sa mga barangay officials naton, ano ro mga mayad, mga ma'am and sir man? Ay ma-guilty man do, mga ma-guilty kon medyo irresponsible eon, kon tolerable pa, hay okay-okay eang mana, ano. Real talk. Real talk. Kon amat si kapitan mismo, si kagawad mismo ro nagauna-una. Bakit ot sangkahon aton nga mga barangay tanod, di gaoy-gaoy gid sanda. Nalipatan nga ro pilang ka mga miyembro, indi man tanan, may mga ma-earth man gali mga barangay tanod. Ngani nga ina mismo kon amat man nagahalin. Mapasikat man si kagawad, mapasikat si SB, mapasikat si vice, mapasikat si mayor. Ay palangga gid ro bilang mga kaibahan sa konseho. Pirmi nga't dayon inom, no? Indi ba pwede nga pamahaw lang man anay? Or di gani i-convert into cash? Ha? Mga kasimanwa, maeuoy kita sa mga pamilya kon amat nga nagahueat, wa pa ta kauli hay hilong pa ta to. Alas 6:57, dali eang gid. Ay ragon no ginahueat-hueat naton nga evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtangaya! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. And from our AAC representative, Aklan, let's proceed to our Small Town Lottery. When we're ready for first winning number. And our first winning number is number 16, número 16. And we're ready for second winning number. And for second winning number, we have number 22, número 22. Our official winning numbers for June 27, 2024, Thursday, 7 PM draw are number 16 and 22 in exact order. Numero 16 at 22 sa tamang pagkakasunod. Alright, there you go, mga kasimanwa. Ro evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan makaron nga gabii it Huwebes, June 27, 2024. Nagapaluko ro kuan. Ro sistema. O, recap naton, mga kasimanwa, para sa benepisyo it wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw. Again, ro mga winning combinations for tonight, 16 and 22. 16 ag 22. 16 and 22 in exact order, mga kasimanwa. Evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan makaron nga gabii again it Huwebes, June 27, 2024. Nasambitan karon nga resulta it evening draw, mga kasimanwa, hatod katon sa gihapon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated. Ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga napierde, sa mga wa magdaog, sa mga literal nga nagsungkod, better luck next time. Sa kon may nakabuoe man itay nga winning combination, again, 16 and 22, 16 ag 22. Congratulations, kasimanwa. Yehey! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated, STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. Yung partner yan. 1 minuto makaligad sa oras it alas 7. Seriously speaking, nagausoy man lang kita it daean nga mabubuksan man atong Pinoy-Inom, madi-divert man atong atensyon. Indi ba kita magsugot nga haron lat-a pirmi, no? Pasintabi sa mga nagaihapon. Seriously speaking, indi kita magsugot nga sa pilang adlaw man mabalitaan nyo man, pasintabi, ha? Pasintabi. May mawahwa, may maguguwa nga tinai it bangus, mga kasimanwa. Nami man ta kon gaihaw ka't bangus, nami anang tinai. Kapin man kon gab-as, rutian kita kon ila kita. Ako gabuan ta, no? Pag mga bangus hay, bisan ginababak, bisan ngani i-boneless mo ag prituhon, kanami rutian it bangus. Ana nga tinai, mapait-pait. Aki, indi man kita magsugot nga may magkagatabo man nga heinous crime bangod sa epekto it agua de pataranta. Some of the friendly tips nga nadumduman naton. Okay? Hambal ngani naton kaina, sa isaeang ka okasyon, sin-o ro nag-inom ngaron, anong klase tawo ron imaw, ano ron imaw sa anang pamilya, ano na sa anang community. Paano naton mahagan-hagan do posibilidad, mapanubo ro porsyento it posibilidad nga imaw hay indi maginangas? Well, maybe, kon ikaw nga nagapamati, may okasyon ka una, ayaw pag-imbitaha ruyon ngaron nga tawo. Kita mo, may una gali, no? May step by step, by box by box. Matuod man, no? Makabulig ron para nga mahagan-hagan or ma-minimize ro porsyento it kahigayunan nga imaw, halimbawa, identified nyo sa inyo nga lugar, di ba? Identified nyo eh. So, indi imaw pagkangayon. Ha? Indi pagkangayon. Bisan hambal nga mayad kunta imaw ron, no, mahugod ron imaw, kon may okasyon hay abtik ron imaw magbulig, magkiwa-kiwa. Ayaw! Ha? Ayaw. Usoy't iba. Or, ikaw, prominente ka nga pamilya. Ideyahi, magkasugot una sa imo nga mga helpers una, even sa mga kusinero mo una. Kontrolon do tawo nga nagabulig. Ayaw pagpaintraha maton ni kara kon sumueod si daya ngara ho. Ayaw nyo pagkangay-kangaya. Okay. So at least salbar ka ron. Ro imo ta nga mapili, invite mo halimbawa, bisan miyembro mo pa't pamilya, kon katagamad, kon mahilong. No? Ayaw lat-a, di ba? Ayaw pagkangaya, or kung gusto mo mag-inom ka gid, manago ka. Okay? So, daywa eon at least ha isipan naton. Kaysa sa uwa gid, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Again, posible nga mag-create it, wa man naton napangunahan. Malay naton kon may ina man ta nga nauna kinyo nga nagapanumdom it duyon, wa eang mana ninyo mapursigi. Bukon man ta ko't credit grabber nga ginatawag. Di ba? Ipatawag do tanan nga mga baraka, "Oh, haron gali. Pwede gali, no?" Noche de Ronda. Bukon na ta hambae nga mga bar-barya, mga resto-bar, resto-barya, mga baraka pa gid. Ay, sambilog man na pirmi sa mga sources man it mga naganegosyo ta kami, nano ta man inyo nga gabos. Nasugo namon sanda ay. O, so ikaw nga tag-iya't baraka, prangkahanay nga istorya, ipatawag ka man. Para mabuoe man imo nga reaksyon, mabuoe man imo nga kuan, bago man nagahaon do isaeang ka ginaproponer nga ordinansa. Wa man nimo napangayoa, pero hay, halimbawa, imong unga babayi, daeaga. Nakursunadahan it sa iyang kahilong, nano imong reaksyon? Okay ang imo batunon mo nga, "Hilong abi, Kasimanwang Malbert, patawaron ta lang." Noche de Ronda. At least ginauistoryahan ta sa kahanginan, bisan wa man kamo gasabat una. Nagatango-tango man lang kamo, kita ko man ay, di ba? Nga may nagakuan baga, may kahigayunan nga mataw-an ta it solusyon, bisan sangkiri eang. Enjoy ta kita, inom man kita, una ta kita dikaron, no? Kapin pa kon ikaw ay kilaea mo man imong kaibahan, ay wa ka ti man problemahon dikara, bisan dumugang, bisan obrahon ta namon ni Paring Griggy gara nga sangka karton abi man nga long neck, ay wa ka ti problemahon dikara sa panimaea. Yes, minatuod. Di ba? Bisan maabutan kami it aga-aga, wa ta kami it problema dikara. Abo karon kita't nasayran man. Ngani gina-identify naton, ginalikawan ta man dayon do mga tawo nga halimbawa hay ma-late kon mahilong, masangag, mabalik-balik la istorya. Kon ano ba nga mga sistema man, kon ginlikaw kay ila. Ha? Ako mahilong ko, wala ko naila ang magsilinangan. Oh. Kon mga pamatan-on do concern, again, kon may nagatali-tali, kon may ginahuyap gid man it aton nga mga kapulisan, ay una man do naka-record, male, 17 years old, resident of blah, blah, blah. So, pilang bilog ro mga minors nga nai-involve sa mga rambol nga mga hinilong nga istorya. Di ba? May scientific nga pagplastar it figure, maistudyuhan in aid of legislation. Noche de Ronda. The mga possibilities are there. Okay? If really the government nagakabaeaka, of course, gobyerno una, against sa nagapungko, nagadumaea sa gobyerno. Noche de Ronda. Sa pakon naton, how do we deal with this? Halimbawa, challenging man da sa mga part it mga local chief executive naton, nga mga babayi, abi halimbawa, anay unahon ta. Ay sayod ta pag babayi ro leader, natak-an niya gid ro't mga inom-inom, istrikto ta ron, indi tana ako magsugot nga may makaraya. Kon may una ay sangkiri eang. Di ba? Pero kon do, bukon man it tanan kahigayunan, no? Kaibanan man lang. Iba ro treatment it mga misis pag-abot sa inom. Di ba? Kapin pa kon una sa inyong baeay, gawangot eagi si misis karon. Te, kamo, ha? Inyo nga mga agbon iya, mga hugasan, bla, bla, bla. O kon papaano, halimbawa, ro leader ta sa barangay, babayi. O, ano ro anang treatment kaya? Ay, mayad ngani mana ruyon nga, agod, di ba? Malinong man ta kita iya, kontrolado. Ro term is, kontrolon naton, mga kasimanwa, ro mga tawo nga wa naila magpakontrol. Noche de Ronda. Makontrol naton dong mga kriminalidad, no? At least, halimbawa, sa Sambuean, may target man kita baga, kundi man totally maduea. Bukon tambay man nga haeos kada sang Domingo hay may ina. Nga literal man lang naton nga ginapabay-an. Noche de Ronda. Akon man lang ron. Indi man ta kita magsugot, ay biro na. Kon wa man lang punto, kon wa man lang sugod ag sa inyo nga pagpati, binug-ak man lang istorya, biro na. May gani ron, at least kon may, again, akon-akon man lang. Kon diin gid kita man magpapugong, kon disregard naton, bulig man gihapon sa mga punerarya. Gaw-ay mati, ano? Hay, nano obrahon ta? Noche de Ronda. Bintaha man dun kuno sa pilang ka mga opisyal it barangay ag banwa ay mabatyagan nga pirmi nga nagapagapit, nagapangayo it bulig. Mga naila man do iba karon, siyempre, iya man nakakon da. Akon karon, ha, nagpangayo kako't bulig. Salamat gali kay Kapitan, taw-an na nako't daya. Salamat kay SB. Ato, ginpicturan nyo to, ginabuoe to sa CCTV pagdahaon ninyo. Tandai nyo, markahi nyo nang itsura. Aton yun to! Noche de Ronda. Ila ngani sanda karon. 10 minutos makaligad sa oras it alas 7, mga kasimanwa, mabalik pa kita pagkatapos gid lamang bilang mga reminders. Pangabay! Hugat-hugat sa kaburuna! Noche de Ronda. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Sino po sila? Senny Arcejo. Taga saan po, Nanay? Vigan, Ilocos Sur po. Nanay, kayo po ba ay umiinom na rin ng ating rice coffee? Opo, kuya. Pati yung hipag ko, rice coffee mix din ang kape niya ngayon. Yung pong pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee, ano po yung mga naitulong sa inyo? Mahimbing na pagtulog ko. Wow. Tapos yung mababang hemoglobin ko, normal na. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Life Extension Vitamin D3. Ako po si Carmelita Siote. Nung magpunta po ako sa Life Extension, binigyan na po ni Doktora ng Life Extension D3. 77 po ako, minsan lang po magkasakit. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang doctor of medicine. I would like to recommend to everyone, regardless of age, whether you're an adult, a young child, or a pregnant mother, pwedeng mag-take ng Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3 for longer life. Mabibili sa mga botika. DS Battery Center is now in Kalibo, a Motolite battery distribution in Aklan. Services: we check, install, and sell Motolite batteries for private cars, SUV, MPV, sedan, pickup, van, truck, heavy equipment, motorcycle, generator, and pump boat. Visit us at corner R. Roldan and Mabini Street, Poblacion, Kalibo, Aklan, in front of Torres Oliva Building. Contact numbers 273-3116 or 0960-385-4956. Come and visit now at DS Battery Center. Basta Motolite, pangmatagalan! Motolite Solar Panel Battery is now available at DS Battery Center. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Sa inyo nga pag-uli sa Aklan, magsakay sa pinakabag-o nga barko, ro Starlight Ferries Incorporated. Ro Starlight Ferries Incorporated, may biyahe adlaw-adlaw halin Batangas paagto sa Caticlan, kada alas 7:30 it agahon ag hasta alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated, nagabiyahe man halin sa Caticlan paagto sa Batangas, kada alas 7:30 it agahon ag alas 7:30 it gabii. Starlight Ferries Incorporated. Malimpyo, madasig, komportable. Ag wa man kamo it kahawagan, tungod nga ihatod kamo sa inyo mga probinsya, bangod may mga biyahe man sa Calapan, Roxas Mindoro, Odiongan Romblon, San Agustin Romblon, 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 Magdiwang, Romblon, Roxas City, Capiz, Cebu City, Surigao, Nasipit, ag Dapitan. Ngani, mga kasimanwa, indi eon magdaywa-daywa pa. Magpa-book eon it inyong ticket makaron. Para sa dugang nga kasayuran, mag-contact sa 0956 308 2407 o bisitahon ro andang Facebook page at Starlight Ferries Incorporated. We sail, we ship, we serve. Mataas bala ang imo blood sugar? DTX 500. Ikaw bala ang may diabetes? DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag gakontrolar sang imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may arang chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Accessible, fast, and convenient loan ba ro ing ginausoy? Iya eon rong Asialink Finance Corporation para kinyo. Get the funds you need sa amon nga sangla OR/CR loan product. Pwede rong OR/CR it inyong kotse, truck, taxi, and PUV. You can also drive your dream car or get a new truck sa amon nga car and truck financing. Pre-owned or brand new man, pwede iya. But wait, there's more! Pwede mo man isangla ro imong titulo it property through our newest product, Real Estate Mortgage Loan. Bisitahon rong amon nga branch sa Kalibo or contact us at 0917 592 8514 to get started. Dahil dito sa Asialink, you have us. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Alas 7:17 aton nga oras. Hambal ni kasimanwang M. Hong Bakay Asuncion, amen. Anta, sige. Hin-aga it gabii o Biyernes, no? Friday night man hin-aga dayon. Hin-aga't gabii, night ngani. I don't know, wa man kita't ideya man ngani actually, wa man katon makaatubang para sa isaeang ka paghinun-anon, no, ro mga concerned agencies regarding sa ratong nga ginpatawag nga tong meeting, no, sa mga bar ngara. Kon anano ro andang regulasyon mat-a na, in fairness, sa may banwa't Kalibo. Negosyo baea nga may pag-ulikid man sa mga customer. Noche de Ronda. Ako natambang nga indiperente. Nagsugo kami kanda nga magmaoy sanda ay. Ay, kon magmuruyon man na, tao, kon may customer ka pa sa pilang adlaw, kon muruyon ka, kaindiperente. Mabalik pa ayhan. Kon at least ginausoyan ma't paraan kon papaano proteksyonan ro imo nga investment, imo nga negosyo, is nagasalig man sa customer, sa tawo. So, mayad mat-a kon in fairness, hay matutaw-an man it atensyon, kuan baga, literal nga indi man pagpabay-an, di ba? Oops, nano to man, kueang ing kwarta, ay, baliki galing iya. No, aside man namon nga naga-enjoy ka iya sa amon nga bar, something like that. Pero kon hilong-hilong mo niya ron, ay, boss, o, kaya pa nga mag-uli, iya ka lang anay, patugugon ka namon sa sangka area. Dumduman ko lang si paring Albert Perocho it Overtime Disco Bar. Duyon andang sistema. Okay? Well, sige lang, no? Kon may una eon nga konkreto nga agreement, hay at least mabulig kita paabot sa kahanginan para at least him-os man rong buot it mga, ha? Mga pamatan-on. Noche de Ronda. Ag iba pa nga mga customer, no? Okay, so kampante ro buot, di ko kara kita ka, never eon kita nga maka-witness it baeaywan, inaway, rambol, hay kontrolado eon kumbaga. May mga gin-create eon nga mga pagsinugundan para man sa aton nga kamaeayran, no? Kon inom, inom lang, no? Bisan sobrahan ko man na it alak hay maga-expect ka it imo nga wa tat gulo nga matabo, wa tat kinahanglan do pulis iya, mga ma'am and sir, hay kaya naton tanan dahil man sa mga ordinansa, mga pagsinugundan, di ba? Mga kasimanwa. A very good place to live, to do business, or to unwind. Connected dikaron do tinaga nga to unwind. Noche de Ronda. Yan. Pero again, hambae naton kaina, para sa ginatawag nga possible aid of legislation, conduct it bisan simple nga study ag pagkuan ko mga bagay-bagay, no? I-identify ruyon nga mga tawo, ano ro treatment kanda, ag alinon dayon sanda kon halimbawa nga maging cause sanda it gulo sa aton nga lugar. Ikaw it imo man na nakaisip, ikaw pag-obra. Duyon eon dayon do gina-expect ta man nga masunod nga reaksyon. Again, kay Kasimanwang Gina Marcelino Luciano, good evening. Watching live from Cabugao, Altavas. Kay Pareng Griggy Gregorio and family from Nopo, Altavas. Puro taga-Altavas aton nga mga viewers. Noche de Ronda. May naaga pa man. No problem. Dikara lang gid kita anay hasta, mga kasimanwa, sa aton nga pag-ililiba paagi again sa palatuntunan. Noche de Ronda. Huwebes kita nga presentation, ha? June 27, 2024. Sa tanan nga mga messages nga wa makaabot, maybe na-delay. Kon anano man do ana nga ginsunggoan, nag-bounce imaw. O, pasensyahan naton. Pero siyempre sa tanan nga naki-livestream katon, as always, salamat, salamat nga abo gid sa inyo pirmi nga pag-iba sa aton ngara nga palatuntunan. Sa inyo nga desisyon, kami ro inyong iban makarang nga gabii. Salamat gid nga abo. Ag sa mga always nagapamati, nagapati, nagapabilin nga nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much gid. Indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabayon ta ro mga blessings ngara, as always, maga-remind katon, walang tao nabubuhay para sa sarili lamang. Ag kabay unta, literally nga maging blessing man kita sa iba. Partner naton technical, Kasimanwang Marlo Saraspe, sa gihapon sa pag-supervise. Amon nga CEO, kon Chief Executive, o kon, yes, amon nga officer in charge, distract ako. Sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, Kasimanwang Jopel Perocho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO, kon Chief Executive Officer, and at the same time, KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apol Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Delidat, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko! Noche de Ronda. Hi, Pangga! Hi, Pangga! Energy FM. Number 1. Energy FM. Nak, iabot mo tong 50